daoibh anseo i bPáras arís agus muid éirithe go luath. D'fhágamar ag a sé ach tá smideadh orainn, tá éadaí deas orainn agus tá muid réidh do lá mór eile. Tá muid réidh le dul, tá lá ollmhór os ár gcomhair amach romhainn. Agus tá muid chun an t-eolas ar fad is tábhachtaí a roinnt libh inniu agus ná déan dearmad gur féidir leat vóta a chaitheamh do Mayu Levi Lawlor ag junioreurovision ponc TV anois díreach. Ní amháin sin ach tá roinnt fíricí suimiúil eile roinnte againn freisin agus an rud is tábhachtaí ná is féidir libhse a bheith linn beo ag an gcraobh ar an Domhnach ar TG4 ag a 3 a chlog. Ar stáitse na hEoraifíse i mbliana beidh grúpa amháin, 4 duos, cúigear buachaill, naonúr cailíní agus is cosúil go gceapann Niamh Ní Chróinín go mbeidh sí ar an liosta leo. Ní dóigh liom é, a chara. So Louise, bhuaigh an tSeoirsia Junior Eurovision 3 huaire, sin níos mó ná aon tír eile riamh. Tá 'fhios agam, Niamh, agus i mbliana tá muidne, Éire, ag iarraidh go mbeidh an bua againn. So, caith do vóta anois! I mbliana tá 19 dtír ag glacadh páirt i gcomórtas an Junior Eurovision. An Albáin. An Airméin. Azerbaijan. An Bhulgáir. An Fhrainc. An Ghearmáin. An tSeoirsia. An Iodáil. An Kazakhstan. Málta. An Ísiltír. An Mhacadóin Thuaidh. An Pholainn. An Phortaingéil. An Rúis. An Seirbia. An Spáinn. An Úcráin is an tír is tábhachtaí. Irlanda! Éire. Hup na clocha liath. So tá gach duine ag Junior Eurovision idir 9 mbliana d'aois agus 14 bliana d'aois. Sé Mayu ceann de na hiomaitheoirí is sine i mbliana agus ár gcara ón nGaeltacht i gCazacstan, níl sé ach 9 mbliana d'aois. So níl éinne sa chomórtas níos sine ná 14 bliana d'aois so tá brón orm Louise ach níl spás ann do sheanbhean cosúil leatsa. Sílim actually go bhfuil gruaig liath agat anseo, tá mé just gonna tharraingt amach Seo go raibh maith agat. So tá go leor coinníollacha ag baint leis an amhrán a chuireann tú isteach ar chomórtas an Junior Eurovision agus ceann de na rialacha sin ná gur gá go mbeadh 60% ar a laghad de liricí d'amhrán i do theanga dúchais. Tá sé dochreidte. Tá teangacha éagsúla mórthimpeall orainn gach uile lá. Tá na hiomaitheoirí den chuid is mó ilteangach. Féach ar muintir Kazakhstan, is Gaeilgeoirí iad freisin. Ach an tír is tábhachtaí ná Éire. Agus tóg Mayu mar shampla, canann sé Mayu ag teacht amach. Canann Mayu as Gaeilge, as Béarla. Tar amach, Mayu! Tar amach! Tá amhrán Mayu as Gaeilge don chuid is mó, tá píosa beag Béarla agus tá píosa beag Fraincise ann freisin. So tá fear ilteangach ag canadh ar son na hÉireann i Junior Eurovision i mbliana. Ireland! Ok, so tá an cleachtadh deireanach ag dul ar aghaidh istigh san amharclann seo agus de ghnáth ní bhíonn cead ag éinne dul isteach ach tá cead speisialta faighte ag TG4. Pas órga, ach níl ach cúpla nóiméad againn. Tar linn anois. Sneak peek the Junior Eurovision, féach ar an áit seo! Dochreidte! Bígí linn díreach anseo ar an Domhnach, TG4, 3 a chlog.